Khulumka Taku Bukuk Song Ang Dinesh Deborma, Tripura People Foundation ni founder and director. Tini chung Agartala airport ma phaika kaisa sini Daniel Lal Room Darlong ni mangkathaya sakna ni bagai. Bini langma chokha Bangalore hastewa brain stroke mani bhai. Bini umru angkha 49 years. Bini busla khoroksa bobai ni samung khlai tongmani. Bangalore hastewa no thangai borok kaisa family ni puji ni bagai family ni income ni bagai Bangalore hastewa samung khlai tongmani yagulo tini bini langma chawai thangka brain stroke ngai chini Bangalore tongai je Tripura sa chini team rock Tripura People Foundation ni team rock jesuk mansak borno logi ro laikha tei borno guide khlaika bum dekhe borni mangka thine tubnani formalities ro clear khlainani bagai amo khlaimani yagulo chung ang John de Burma tei president Kerala ni president Pradeep de Burma bai tini Agartala airport phaiye bini mangka thine yasakmani bagai phailaika Hambai Mario Jotono je Takuk Bukuk Song je team members joto je chu banai rokno jotono na Hambai Mario khaklayo chung omo haikino tebo thanchaka tongai manlai nei kaisa tai kaisa no chu balai manlai nei but omwani kaisa koimong je jispano father hasto tongai haikangke norok jodi kuno sagrok hamyang khangke rugi rok khangke please norok doctor najike ta tongdi time to time treatment khlangani chaitok di because norok income khlaimani bo chung saksakno sini sori no naya hingke tini omo haike sungi thanga ge chini family rok busuk jungjal kotorma mano amon rok wan sugi kam ko cholenani anglai thong hambaite wese jotono no tini airport phai manjak phainai joto dalong association ni members rok no bo borok phai onek logiri phaika chuba phaika and borni family members rok no phan ro phaimani bagai belenga hambai Jorano Kulumka, Kaklayo, Chungno, Amtikana Logeri, Tongan, Nay, Chung, Wachinity, Prasaroni Baga, just a Klai Tangman Sak, Asana Klai Tangman, Nay, Kaklayo. They wish a Kulumka, Hambai. Cắt thấy tôi xuất tới pin cả đâu Foudetion लड़की present chẳng nhỉ những lần TV
मा